Hi kazāt hi chashirālei kaji hi science na proof sākahaina chieina, ringkaphā pao vaccine hi dose akha kaphaikha, you are protected for lifelong. Hachang chinaranu, hok chinaranu, sinaranu, hāngda ya.